Nupimacha amabu ejat temsin-narubagi mari leinana Manipuri Central Jail sajiwada leirakpa meeoi ama ngasi fast track court sentence hearing chathaduna sahi tara thabak suhanduna jailda leinaba thajankhre. Crime against women ki additional session judge fast track court Rina Sertona accused amadi victim anige learned council singna pukhallakiba wafam sing munna taraba matung maral leiraba meeoi adu sairak pikhibani sahi tara kaisum sangda leinaba sairak pikhiba meeoi adu Nagampal Phagoi Sangbam Laikai Songtham Drubajit Sahi Kunipan Apopa Se Sam Sundarni Fast Track Court na maral leire hairiba meeoi asina taururiba nupigi ejat temsingnarubagi under section 376 IPC gi matung ina lupa lising manga fine oina pinaba khanganki loinana makhatana tha ahum jailda la thabak suba yauduna leinaba khanganki Drubajitna victim oiriba nupimacha aduda namthak taurambagi under section 417 IPC gi matung ina lupa lising manga amaga fine pigadabani loinana makhatana tha ahum thabak suduna jailda leigadabani haiki hariba fine ani lupa lising tara ase maral leiraba Durbajitna pirakpa tarabadi court ta piraklaba matung victim oiriba nupimacha adugi imung manungda sinakhinaba khanghankre Maral leiraba Durbajitna mamangda investigation trial tauringai matamda jailda laikhiba adu mahaki sahi taragi fadok piba aduda yaurei loinana court asina victim oiriba asigi yengduna the Manipur compensation scheme for women victims survivor of sexual assault other crime 2023 gi makhada compensation pibi naba Manipur State Legal Services Authority gi member secretary da khanganki